Buenos días, mi nombre es Viviana Reyes, estudiante del segundo nivel de la carrera de licenciatura en enfermería de la Universidad Estatal de Milagro. Hoy le voy a explicar los focos de auscultación cardíaca y respiratoria. Foco aórtico, segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho. Foco pulmonar, segundo espacio intercostal izquierdo en el borde esternal izquierdo. Foco tricúspide, cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte interior del borde esternal izquierdo. Foco mitral, en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medio clavicular. Segmento 17-18, apical, lóbulo superior. Segmento 15-16, anterior lóbulo superior. Segmento 14, língula lóbulo superior. Segmento 13, medial lateral lóbulo. Segmento 3-4, lateral lóbulo inferior. Segmento 11-12, posterior lóbulo inferior. Segmento 9-10, apical posterior lóbulo superior. Segmento 7-8, apical superior lóbulo inferior. Segmento 5-6, apical inferior lóbulo. Segmento 3-4, lateral posterior lóbulo inferior. Segmento 1-2, posterior lóbulo inferior.